phaikha hwnkhe episode o sijana rajani kok soi bason rio. Raja oikko nai tongo, phaidi. Sai tongo ISBT rokno. Joto chikon chikon party rokno raja tabuk sai tongo. Ei IPFT no joto leader no sajak, member no sajak, NC Debbarma no sajak, phaidi. Paita hujolo, omi ami abar 3 lakh taka salo phai. Raja no phalnai da? Ha? Raja ni rang phalnai de, ni rang chanai de. Oboni bagwi raja sao, o Tripura hawa ekmatro. Oro bekti ya, oro chwng kaisa bubagrano se naharwi ma naharnai. Sutorang takhurok bukhurok, o amchaini jara sikkito tongnai ang thasingbo sai thangkha. Norok onek uansukma kotor norokni, norok uansukdi kaham khaiwi bwskango chwng komornani lamao da himnai. Na chwng banchi unai, chini hano wngkonai, chini next generation no kaham kwchwng khlainani bagwi da chwng choba khlainai. Jodi norok next generation no, chini thinang no kaham kwchwng naithok kai kwlang thangnani kakai, o swngchar bai mwchangwi tongrinani bagwi nini bwsa bwtwi busuk songrokno norok mwchangwi kwlang thangnani nai tongkha hwnkhe khai, o bubagrani twiphang bai Tipra Mothano bwskangni ADC chongmari norok kwplai khlai di. Norokno ang sai kwlango. Norok nukgana agini jeto sason kichu wngla NRC case rijak NRC. Chwng NRC CAB bo case rijak. ADC protekta amchaio hapma lamao chwng gate swlamani gate. Gate swlamano ATTF ni chukti o Village Defence Force khainani kok tongo. Aro chwng check post achuk riwano ta wana di chwng. Omo case khailai phano tubunai. Mone ta khaide chwngno aswk thokok mani thokokjak sukha tai thokokjak liya. Aboni bagwino takhurok bukhurok ani ulo bo kok manglak. Oro dite hobe korte hobe hinwi manglak. Ain bai jokhon tei norokno chakri satai khlaikha, ain bai no chakri phirogwi tumnani lama phunugwi rikha bubagra. Obo wngkha Supreme Court o India ni jottoni first class lawyer thepawi bubagra je nangsak rinani hinwi saklai rikha. Aboni pore bo tabuk norok jodi 10,323 jonani netarok mukti thangwi tongkha khai chini kichu khainani kwrwi. Chwng norokni dukhoni somoyo bo gono obosthano bo chwng norokno mairum tunwi rikha. Tokti rok tunwi rikha, mangso rinani thamani narwkya wngwi mangso chwng rwi maliya. O sikang norok gono andolono bujak phuru bo chwng chini netritwe chwng thangkha, oro kwbangma chwng chini ego, kaka Ononto thangkha, chini Runel thangkha, ang thangkha, kwbangma Da Sriram song chwng thangwi borokno nai. Government o phaikhe bo bwswk help khaino. Norok omo bwkhao uansugwi naidi. Omono chwng bubagrano logi ma rwnai, je tabuk logi rwi tongmani kahai. Hwnkhe no bubagrano kwplai khe ma tisanai. Thasing da Toni samani bongni area o, hwnkhe oro no kutuldi. Wmtwi hwnwi sakai norok bo chupchap ta tongdi. Norok Manipur, Krishnanagar, omo to chini Tiprasa area ble. Oro omo tabuk general area khobjak tongkha, omo rokno twi chwng tabuk Greater Tipraland no khobwi Greater Tipraland demand khai tongo. Omoni bade bo yang Bilonia phaising bo town o chini borok Tiprasa kwbangma tongnai tongo. Omoni bade bo chini Tipra hasteni phataro jemon Patharkandi, Hailakandi, oro bo chini Tiprasa borok tongwi tongo. Wmtwi area rokno naino chwng tabuk Greater Tipraland hwnwi je demand issue, omono twino chwng bwskango aguk thangnai. Omono je chwng 11 tarik ni simi je o Bujongno area o nogo nogo thangwi tongmani, joto je lukurok bai kok samani tabuk poito bubagrano support khaiya hwnwi masani khugo phano khwnaya khu. Jotono positively chwngno welcome khaiwi bwskangni je choba chini Greater Tipraland ni tei je chongmari bo jotono chini bubagrano logi rwbainai. Tei omono jodi bubagrano chwng logi rwkhai chini tongthokmani sal tei bisi balok glak. Chini je Greater Tipraland demand manani din tei bisi balok glak. Jemon je bubagrani thansani choba, tabuk sara Tripura ono bubagrani logi rwui joto youth ni, joto senior je Takhuk tei bukhuk songrokno chwng politically borokno deprive khaiya ba thwngwi tongmani nugo, phiya ba jephuru bubagra bwchakha bongni bagwi logi logino o solution manwi thangkha. Omo hai leader chwng tini borok nukha ba? Kwbangma leader tongo, chwng leader no hamjago, hamjai wngya, joto leader kaham. Phiyaba omo hai strong leader chwng maya kho. Phiyaba tabuk jora kahamo chwng kaham leader manwi tongo. Aboni bagwi chwng belai khatungjaknai kok, belai no tongthokjaknai kok. Aboni bagwi bwskang ADC chongmari o chwng tini bubagrano pal khlai chwng jiti riwi o Bujung Wakhinogorni bo chwng haino hai Tipra Motha ni chwng kwplai khlaiwi chwng chini bubagrano o ha chalokna bagwi chwng tei yaphar phinai. Manglak de? Manai de bwle? Manai. Chwng tini obono chwng bwkha ma tongnai. Kok sanai to kwbangma kok kwrwngbo phainai, bason na kwrwng phainai, kwbangma politics thwng kwrwng phainai, phiyaba kaisa no leader tongnai, je leader joto leader no thumwi rogwi kwbagwi chwng thansa wng mannai. Obono chwng agi naidi, kwbangma election phaikha hwnkhe kaisa regional party strong rao, hwnkhe national party thang. Evidence tong tong phano tini borok romjakya, tangwi chini administrator bo chini power kwrwini bagwi nungna bwle. Tini bubagra phaikha hwnkhe administrative bono bo rima hwnkhe chini bubagra je khlai, bo jini o culprit no chwng dakti dakti romnani eba chini borok romnani bini sujuk chwng mannai. Aboni bagwi chwng tini chini bubagra no chwng tini borom riwi hamjagwi o hani bubagra chwng khulumwi chwng logi ri tongo. Phiyaba administrative power to chwng bini yaphar maya kho bwle. Aboni bagwi chwng bwskango jesa party ban khlai di, jesa dormo ban khlai di, chwng kaisa kaisa belai kheno kha kaham bai chwng thansa khlai kwthalai tongna nangnai. Aboni kaisa thansani mari party thanai phainai, election thanai phainai, phiyaba kaisa samung kwrak eba kotor leader eba kaham leader chwng bar bar omo khe thangwi phaiya takhurok. O leader waisano mannai, o leader no chwng sujuk waisano riwi mannai. Aboni bagwi chwng bwskango chini bubagrano je khaina tongmano, je bwskang kotor kotor samung teibo tongkhu, chini bubagrano samung bai se nuknai. Bubagra haino kok sawi hao uri tongya, bo samung bai se proman rwo, bukhuk bai proman ya. Aboni bagwi chwng bwskango chwng belai kheno kha kaham khlai bwskango ma habolainai, tei chini o leaders aswk tongmaro tei norno kok kaham kaham sai khwnanai. Aboni bagwi belai kheno hambai tei.